Le 30 septembre 2019 à Tsévié, l'association Bâtisseurs Réunis a lancé officiellement un appel à projet citoyen 2019. L'initiative vise à prôner la paix. Du 4 au 12 octobre 2019, la ville de Lomé va accueillir la première édition de la Semaine de la photographie de Lomé. Cette manifestation a pour but d'encourager la création photographique et vidéo. Et puis la Journée internationale des personnes âgées est célébrée ce 1er octobre sous le thème « Vers une égalité entre les tranches d'âge ». Voilà présenté les titres de ce journal. Merci de capter la 101.1 Radio Horizon. La voix du Zio. Dans le but de sensibiliser la population du Zio sur la culture de la paix, l'association Bâtisseurs Réunis a initié un appel à projet citoyen 2019. Cette initiative a été officiellement présentée ce lundi 30 septembre à la mairie de Tsévié. Monsieur Boaka Komlan Amegnon, président de l'association Bâtisseurs Réunis au Togo. Les objectifs, c'est promouvoir la culture de la paix et l'éducation à la citoyenneté dans la préfecture de Zio, plus précisément dans la ville de Tsévié. Au cours de la réalisation de ce projet, il y aura plusieurs activités qui vont se dérouler, notamment la caravane couplée de sensibilisation, les émissions radiophoniques, la mise en place d'un comité de relais pour la paix et leur formation. Ce projet a été retenu par le ministère de la Communication, de l'Éducation et à la citoyenneté civique. Appel est lancé. On dit souvent que sans la paix, aucun développement n'est possible. Donc, je lance un appel pressant à la population de Tsévié, en général à la population togolaise, pour préserver la paix, sensibiliser les uns et les autres afin de promouvoir l'éducation civique pour le développement du pays. Monsieur Boaka Komlan Amegnon, président de l'association Bâtisseurs Réunis au Togo. Le président de la délégation spéciale, Monsieur Loglo Kossi Bruno, dans son discours de circonstance, a prodigué quelques conseils. Nous devons à tout moment rechercher, cultiver, semer la paix entre nous, autour de nous et partout où nous trouvons. Nous devons bannir de nos comportements la division, l'intolérance, la haine, l'égoïsme, l'incivisme, le tribalisme, qui sont autant de sources de violence et qui menacent dangereusement la paix. Or, sans la paix, aucun développement n'est possible. Nous remercions Monsieur Loglo Bruno Kossi, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Rappelons que la cérémonie s'est déroulée en présence des autorités locales, militaires, traditionnelles et des différents groupes organisés. L'appel à projet citoyen 2019 est prévu se réaliser sur une durée de 3 mois. La voix du Zio. La ville de Lomé va se transformer le temps d'une semaine en une immense galerie photo. L'événement se dénomme Cépholo, défini comme Semaine de la photographie de Lomé. La Cépholo réunit des photographes amateurs et professionnels togolais ou résidents au Togo pour exposer pendant une semaine à l'Institut français du Togo et dans les divers lieux de la capitale. Cette manifestation a pour but d'encourager la création photographique et vidéo. Monsieur Dossé Kokou, artiste photographe et réalisateur. Ce jour-là, il y aura un concours parce qu'on aura 23 photographes qui vont exposer leurs photos. Et parmi ces photographes, on aura choisi 3 meilleurs photographes. Le premier sera récompensé d'une somme de 750 000, le second de 500 000 et le troisième de 250 000. Regardez comment est-ce que tu peux appuyer sur un détenteur pour prendre une photo et bénéficier d'une somme pareille. Je pense que la photographie vaut aussi. L'événement veut faire rêver les visiteurs à travers une exposition d'images belles et diverses. La semaine photographique de Lomé invite les artistes à s'engager dans une réflexion personnelle, raison pour laquelle le thème est libre. L'invité d'honneur est Jacques Dokokou, cinéaste et photographe togolais. À mes frères, à mes collègues, à mes parents surtout, je dis d'encourager Tous nos frères qui ont choisi prendre ce métier, qui ont choisi capter le temps, les encourager parce que c'est un métier noble. Le président a besoin du photographe, le paysan a besoin du photographe, même le directeur a besoin du photographe. Alors la photographie vaut. La rencontre est prévue du 4 au 12 octobre. Une trentaine d'artistes, photographes et vidéastes sont sélectionnés pour présenter leurs œuvres. Ils vont être soumis au vote du jury et trois prix vont être décernés: le prix de la Cépholo, le prix de la ville et le prix spécial du jury. Nous l'annoncions dans les titres. Ce 1er octobre est célébré 5 journées au plan international. Nous avons la journée internationale de la musique, la journée mondiale du végétarisme, la journée mondiale de l'urticaire, la journée internationale des personnes âgées et enfin la journée mondiale du chocolat. La journée internationale des personnes âgées est célébrée sous le thème Vers une égalité entre les tranches d'âge. Pour marquer cette journée à Tsévié, les sœurs de Saint-François d'Assise ont offert des kits alimentaires aux personnes âgées de notre ville. Ces kits ont été distribués par les associations qui militent pour l'épanouissement de ces personnes. Monsieur Agbodi Clément, directeur exécutif de l'AIDSS. C'est une activité que nous organisons deux fois chaque mois pour aider les personnes âgées dépendantes, celles qui sont dans les cases, dans les chambres et qui n'ont plus de soutien financier, matériel et alimentaire. Nous sommes deux groupes, un groupe médical qui s'occupe de la santé, la distribution des médicaments et le suivi médical hebdomadaire, et l'autre groupe chargé des soins d'hygiène corporelle, de l'environnement, et c'est eux qui portent en même temps les kits alimentaires vers les personnes âgées qui relèvent de notre cadre. Quelle est la composition du kit? Spécifiquement pour la fête des personnes âgées, il y a du riz, là, il y a la farine du maïs, il y a des sardines, il y a des savons, il y a des tomates, tout ce qu'il faut pour faire la sauce et faire du riz ou faire la pâte. Mais à chaque fois que ces kits sont distribués, nous devons nous assurer de l'environnement immédiat qui doit aider à la préparation des repas à ces personnes âgées. Et ce choix-là aussi est fait avant toute distribution et nous profitons de cette occasion pour remercier ceux-là qui sont des personnes ressources qui sont dans les quartiers, qui nous aident à opérer en douce. Comment se fait l'identification de ces personnes? Il y a une identification qui se fait à chaud, c'est-à-dire quand nous parcourons les quartiers de Tsévié, nous sommes abordés en même temps séance tenante pour venir voir un parent. Donc c'est une obligation et ça fait partie du projet. Nous devons nous y rendre pour constater nous-mêmes que la personne est vraiment âgée et elle est dépendante. Dépendante, c'est une expression interne que nous utilisons pour des parents qui n'ont plus d'enfants en activité et qui sont laissés plus ou moins pour compte. Donc quand le constat est fait, vous passez sur une liste d'attente. Et quand vous êtes sur la liste d'attente, nous devons attendre le OK des porteuses du projet qui sont les sœurs religieuses de Saint-François d'Assise à Lomé. Et généralement, quand vous êtes sur une liste d'attente, c'est sûr qu'il y a une équipe qui a rendu visite sur les lieux, qui a constaté les faits et qui a effectivement listé la personne. Donc toute personne qui est sous liste d'attente est automatiquement prise sur le projet. Pour M. Agbodi, le bien-être des personnes âgées nous incombe à tous. Nous demandons à toute personne en activité de savoir que demain, elles seront comme celles-là que nous sommes en train de suivre. Donc, si tu es dans ton petit coin et qu'il y a une personne âgée, il faut bien prendre soin de cette personne parce que en ne le faisant pas, il y aura beaucoup de besoins. Des fois, il y a cette notion de les oublier et elles sont dans des conditions très déplorables. Donc, nous demandons à tout le monde de se joindre à nous, histoire de regarder à côté pour apporter un petit soin, une petite aide à n'importe quelle personne âgée. Si les pays misent sur la jeunesse pour assurer leur développement, ils ne doivent pas pour autant oublier les anciens. Au Togo, un avant-projet de loi sur la protection des personnes âgées est à l'étude, a indiqué ce lundi Tchabinyanti Yentchabre Kolani, la ministre de l'Action sociale. Par ailleurs, les pouvoirs publics envisagent de construire deux maisons de retraite. Informations recueillies sur le www.republicoftogo.com. La Voix du Zio. Et nous l'avons dit plus haut, cette journée du 1er octobre célèbre plusieurs activités sur le plan international. La Journée internationale de la musique célébrée ce mardi est instaurée en 1975 par le violoniste Lord Menuhin. Cette journée se veut approfondir la réflexion sur le rôle de la musique dans toutes les actions de développement. Le thème retenu cette année est Vivre ensemble la musique. Cette journée est également pour les médias l'occasion de revisiter les chansons qui ont marqué des époques dans leur pays. La Voix du Zio. La journée mondiale de l'urticaire est aussi célébrée aujourd'hui. L'urticaire est une affection courante de la peau qui se caractérise par des démangeaisons et l'apparition de plaques rouges en relief. Les crises sont le plus souvent brèves, sauf lorsqu'ils deviennent chroniques. Les symptômes qui y sont associés sont une fièvre modérée, des douleurs abdominales ou des troubles digestifs, des douleurs articulaires. Les personnes à risque sont les femmes. Les facteurs de risque sont la prise de certains médicaments, l'exposition au froid ou à la chaleur. La Voix du Zio. Les végétariens sont aussi à l'honneur ce mardi. Le végétarisme est une pratique alimentaire qui exclut la consommation de la chair animale. Il consiste à consommer des végétaux, des champignons et des aliments d'origine végétale. Selon des nutritionnistes, le régime végétarien est très bénéfique pour la santé, surtout chez les personnes âgées. La Voix du Zio. Et pour finir cette liste d'informations sur les célébrations à l'international, nous allons parler de la Journée mondiale du chocolat. Le chocolat fait du bien à l'organisme. Il est un anti-stress, élimine le cholestérol, est un excellent antioxydant, diminue la tension artérielle et est très bon pour les femmes enceintes. Mais la Journée mondiale du chocolat est aussi l'occasion de prendre conscience des difficultés rencontrées par les planteurs de cacao. C'est tout pour ce journal réalisé par Florent Kodjoté. À la présentation, je suis Séraphine Yovo. Le rappel des titres. Le 30 septembre 2019 à Tsévié, l'association Bâtisseurs Réunis a lancé officiellement un appel à projet citoyen 2019. L'initiative vise à prôner la paix. Du 4 au 12 octobre 2019, la ville de Lomé va accueillir la première édition de la Semaine de la photographie de Lomé. Cette manifestation a pour but d'encourager la création photographique et vidéo. Et puis la Journée internationale des personnes âgées est célébrée ce 1er octobre sous le thème « Vers une égalité entre les tranches d'âge ». Et nous vous quittons avec cette pensée. Tu peux réussir si personne ne croit en toi. L'important est ce que tu crois de toi-même. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Míaƒe toɖola veviwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, miede gbe na mi eye miede akpe na mi ɖe miaƒe todzinɔnɔ ta. Ɣeyiɣia gade be míase dukɔmenyadzɔdzɔwo. Ameniwle Sylvain kple Avɔtri Magui woe agblɔ wo na mi. Florent Kɔdzotsɛ awɔ mɔɖaŋudɔa. Nyatakakawo. Ƒe ɣletri ewoa ƒe ŋkeke gbãtɔ enye ame tsitsiwo ƒe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Bâtisseurs Réunis hatsotsoa ewɔ numeɖeɖe gododo aɖe kple Eziɔ-dukɔa ku ɖe ŋutifafa kadede ŋu. Ɖe alɔ̃dɔdɔ le vevie na amegbetɔ ƒe lãmesẽa? Susumedɔyɔla ɖe nu me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣletri ewoa ƒe ŋkeke gbãtɔe nye ame tsitsiwo ƒe ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Dukɔ ƒoƒuawo ɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo ametsitsiwo ƒe vevienyenye dzi na dukɔwo ale be woatsɔ beléle si dze ana wo hena woƒe agbenɔnɔ le lãmesẽ kple dedienɔnɔ me, si wɔe be Saint François d'Assise le Lome ƒe sistawo nɔ ɖekawɔwɔ me kple IDSS kple hatsotso bubuwo siwo léa ŋku ɖe ame tsitsiwo ƒe dedienɔnɔ ŋu le Tsévié wɔ nuɖuɖu nunana wɔ nuɖuɖu nunana vovovowo na ame tsitsi manɔsitɔwo le Tsévié edua me hena kpekpe ɖe wo ŋu be woanɔ lãmesẽ kple dedienɔnɔ me. Aƒenɔ Ademɔdzi Marie, IDSS hatsotsoa ƒe hadɔwɔla, eɖe enume ku ɖe nunana ŋu. Amegãxoa egbee nyi wobe azã kee woɖuna chaque premier octobre. Ame kewo ame ɖe kpe ŋu le woasi o vɔ wotsi xɔ me. Woŋkpɔ ame ke la kpɔ woagbɔ eye mi mana nuɖuɖu na wo, mi visite na wo. Mi mana nua zeve le letri ɖeka me eye mi la kpɔ be nene be nua ɖe est ce que wole ɖe na amewo le ɖua. Ke sistawo tsɔna nua vana nenea, amewo wova dze si mí. Ame ɖewo va tona fa dɔ dzi. Ame ya leke le yewo si, woma kpe ɖe yewo ŋutia, ye mí va yɔna míabe sista, míabe ame ke kplɔna mí nana mí nuɖuɖua mí sɔ yina na amegãxoxoa. Ne mí yɔe kpɔa, egblɔna be míaxɔ wobe ŋkɔ. Ela va míasɔ ŋkɔa nɛ. Ye ŋutɔ la kplɔ mí ɖo míasɔ amea vɛ fiɔe. Ne ekpɔ amea kpɔa, ne egbe da asi ɖe edzi be ɛ amea eda asi ɖe edzi be nene be nuɖuɖua la va nɛ kpɔa, ne esɔna nuɖuɖua ɖo ɖa na kpɔa, mísɔna nuɖuɖua sɔ yina na mía mamawo, mía tɔwo, mía tɔgbuiwo loo. Egbea mína wo mɔlu, makaroni, ayi, tinapa ame eve, timati ame eve, kpɔnɔ vivi, aɖi, omo, gali. Aƒenɔ Ademɔdzi wɔ yɔyɔ na beléle na ame tsitsiwo. Mía mama, mía tɔgbuiwoa, wonɔ si be leke mí le egbe nene le zɔ le yi. Vɔa egbea wole xɔ me. Míakpɔ bena esɔ mea, míetsã míɖava te nɔ exɔ me nenea. Eŋutia ne ame ɖe le akote kudo tɔwoa, ŋgba wɔ afenu na wo alo be leke o. Ne míkpɔ nene be amewoa, míakpe ɖo mía mama ku mía tɔgbuiwo ŋuti ne wotsã wola nɔ soulager. Ne tamebubua mana be woava ku kaba dzo le gakeme Mawu la yɔ wo. Aƒenɔ Ademɔdzi Marie ƒe enumeɖeɖewo. Mawɔ amegbetɔ ɖe xexea me be wòanɔ agbe le eme le dzidzɔ, ŋutifafa, gɔmesese, nɔvisiléle kple ame nɔewo gɔmesese me. Ɖe agbenɔnɔ ƒe ɖoƒe vovovo siawo hiã dunɔnɔ alo xɔlɔ̃dzedzea? Aƒenɔ Akpata Marie Meti, nufiala le Tseviayi Gbɔlumɔdzi Gɔmedzesukulua, ɖe nu me ku ɖe xɔlɔ̃dzedze kple eƒe vevienyenye ŋu. Xɔlɔ̃dzedze nye ame eve ƒe dunɔnɔ ne woaɖe susu na wo ɖokuiwo, ne woafia mɔ nyuitɔ wo nɔnɔewo, akpe ɖe ame nɔvi ŋuti, ame ɖe le kuxe mea, aɖe to le kuxe me. Ele vevie ɖe be ame neɖo xɔlɔ̃. Be ame ɖeka mate ŋu anɔ anyi o. Nye ɖeka fia ne meti aƒe ya me le melea, kafla ne nu ɖe dzɔ ɖe dzinyea, ame kae la nya o. Ɖewohĩ vinyewo la te nɔ anyi, esrɔ̃nye la te nɔ anyi, tɔnye la te nɔ anyi. Vɔa enya ɖewo lia, ame xɔlɔ̃ ye la te gblɔe na elabe tso leke ye nèkpɔ amenyenye le nene ƒe amea me. Dɔka ele veve ɖe, ele veve ɖe be ame neɖo xɔlɔ̃ be ne míate ŋu atsɔ kpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti be ne nu ɖe mele nyonyom le afi ɖe oa, ame ma la ɖo aɖaŋu na nɔvia be míwɔe leke, ne ele wɔe lekea, ela nyo. Nya me kpɔ be enyo be ame nadze xɔlɔ̃ faa. Le aƒenɔ akpata ƒe numeɖeɖe nua, dzixɔse kple dzimaxɔsetɔ ate ŋu dze xɔlɔ̃. Xɔsetɔ ku dzimaxɔsetɔ la to woate do ha elabe Mawu ƒe nuwɔwɔwo katã wonye. Ne medo ha kple nɔviwò ɖe, leke late ŋu anya kuxi ke le edzi ye laɖe to le fi yi ke be lea? Enya nu yi na wò trɔ zu trɔ̃subɔla. Ɖewohĩ dɔ ɖe be lé, ɖewohĩ nu ɖe ame ɖe flui de eme. Vɔ ne wò ya le nye aƒewò Kristotɔ ye le nya be wò xɔse le ye si ye yeli ke le aƒewò Kristo hame. Ne èdo ha kple nene ƒe amea, aɖee to le eme. Eɖo la yi amea gbɔ, enu yi wɔm amea le la kpɔ. Ne enya be nu yi wɔm elea, ye mi kue mi ka se woe le kpɔ be a viviti ɖe ye do ɖe agbe me nea, la kplɔe va kekelia ŋkɔ. Ne ŋutɔ kpɔ eɖokoe kɔa, ela trɔ dze yome. Ta míakpɔ egbɔ nyuiɖe be míate ŋu ado ha. Vɔ míakpɔ egbɔ nyuiɖe be míawoea, míŋgba va yi kplɔ amea zi ɖe viviti me o. Eye heku ɖe ŋutsu kple nyɔnu ƒe xɔlɔ̃dzedze ŋua, Aƒenɔ Akpata gblɔ be. Ŋutsu ku nyɔnu be xɔlɔ̃dzedzea mekpɔ gblẽ nu ɖeke le nyea nunye kpɔkpɔ nu elabe nene ƒe nuwoa edzɔna, evana eme tsã. Mie míele gblɔ be xɔlɔ̃dzedze, xɔlɔ̃dzedzea, mí mele gblɔgblɔ be nyɔnunyenye kple ŋutsunyenye be gododo yi mí gblɔ yɔna le yevogbe me be la sexualité. Menye mae koe nyi xɔlɔ̃dzedze o. Xɔlɔ̃dzedzea eyi numa godo. Enuma ya ne mi va yi ɖo fima koa c'est fi megba nye be mi dze xɔlɔ̃ yi o ke mi zu nubue ma. Vɔ xɔlɔ̃dzedze yi ke mi gblɔ be aɖaŋuɖoɖo na ame nɔvi, kpekpe ɖe ame nɔvi ŋuti, adi ame nɔvia ƒe nyuia, xɔlɔ̃dzedzea la te ŋu anɔ ŋutsu yi ke ɖe srɔ̃ kple nyɔnu bu yi ke meɖe srɔ̃ dome. Ete nyi be wote nye esrɔ̃tɔ evewo le adzɔge vɔ woate ŋu adze xɔlɔ̃ kple susu be woasɔ dzrɔ nu ɖo. Enu yi nye nyuie le gama mate ŋu ava fia amee le fi ɖeke ayi. Ɖe ame yi meɖe srɔ̃ oa, me ɖewohĩ menye ŋutɔ be dzro nyuie be nyi be ne gba ɖe srɔ̃ alo eku ye va ye nene ƒe ŋutsua ɖeka tsi anyi ye nyɔ nene ƒe nyɔnu ɖeka tsi anyia, ele ate ŋu adze xɔlɔ̃ kɔ ame ke ɖe srɔ̃ fae. Elabe akɔfanyawo ana anyi ke woate ŋu agblɔ ɖi tsã wòanya be yele ame me. Me kokokoko be ŋutsu ku nyɔnu be gododo yi wòdɔ ganyea ŋutsu yi meɖe srɔ̃ oa kple nyɔnu yi ɖe srɔ̃ woate ŋu adze xɔlɔ̃ vɔa woakpe gbɔ nyuiɖe be woƒe xɔlɔ̃dzedzea megbakplɔ wo yi nuvɔ̃ me ye wòava nye nuɖiaɖia na ame buwo. Aƒenɔ Akpata Marie Meti, nufiala le Tsevie Bɔlumɔdzi Gɔmedzesukulua me ƒe numeɖeɖe. Heku ɖe ŋutsu kple nyɔnu ƒe xɔlɔ̃dzedze ŋua, dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go gblɔ be. Ẽ, ŋutsu kudo nyɔnua la tea dze xɔlɔ̃. Vɔ le xɔlɔ̃ dzedze mea, menye bena asi dzidzi alo abe ŋutsua la gblɔ be o nyɔnu ya be nu dzɔ dzi ne yi ta ye ŋuti tae medze xɔlɔ̃ kudui o. Ela tea va eme tsã nenea, vɔ matea va eme tsã nenea. Vɔa ame ɖewoa xɔlɔ̃ dzedzea le vovo. Ame ɖewoa wola dze xɔlɔ̃ yi ke be asi dzidzi matea nɔ eme o. Vɔ ame ɖewo la dze xɔlɔ̃ yi ke nye woa nɔnɔewo be ɖeɖe alo enya ɖe la nɔ woa kudo dome kɔa. Ŋutsu ku nyɔnu me xɔlɔ̃ dzedzea ŋu azia viwoe nyo. Mete ŋu dze xɔlɔ̃ nene o. Ŋutsu ku nyɔnu, esrɔ̃tɔ alo srɔ̃maɖetɔ ku nyɔnu wone do ha, hadodo akɔnta le ŋuti. Wola do ha fain. Ne mele do ha ku o, ne azɔ li ko le zɔ, ne medo dzidzɔ na amea, matrɔ le yowòme. Womate ŋu dze xɔlɔ̃ o. Hadodo ma tsã egblẽa mía nyɔnuwo be esrɔ̃ mele ame ma si o. Tɔ ke ɖeke ɖea, yi me nu le ŋu bia ne xɔlɔ̃ wa. Gaƒoƒo ke me yi ya le kpɔ be esrɔ̃ wa le nu wɔ nɔ wa, agblẽ to nɔ. Yi ŋutɔ adzo va ɖe nyɔ ŋutsu ma. Ɛ, wo la dze xɔlɔ̃ faa. Ede paa leke wobe asẽŋ kaka mea, ɛhɛn, ame ɖewo li fifia, ŋutsu ɖewo lia, wogblẽna wo nɔviwo. Vɔ ame ɖewo lia, woƒona nuƒo yi ke be yi nɔvia tsã la to emɔ nyuietɔ dzi yi ke be ya tsã la kɔ ɖe srɔ̃. Ede paa leke wola ƒo nuƒo. Eye heku ɖe xɔsetɔ kple dzimaxɔsetɔ ƒe xɔlɔ̃dzedze ŋua, wogblɔ be. Wola dze xɔlɔ̃ faa. Eɖo bena ne xɔsetɔ kudo trɔ̃subɔlawo dze xɔlɔ̃a, xɔsetɔ ma ye be nyagbɔgblɔ ne trɔ̃subɔla la na be la he trɔ̃subɔla kɔ ve Kristo me. Ele facilement wola dze xɔlɔ̃e. Nye ŋutɔ ya xɔse nye le nye ŋutɔ dzinye me ye. Igɔ xɔlɔ̃dzedzea, ame ɖewo lia, womedzi vi ɖe koa woxɔ nya xɔ xoxo. Vivi ne be dzimaxɔsetɔ ma gbaku xɔsetɔ wole ha doa, gaƒoƒo ke me va gblɔ nɛ be ɖe asi mia me tsɔtsi ŋu la, ne eva mía gbɔ via ɖe sia ɖe ke hiã wa, ele akpɔe. Ne wò tsã mese tame vi ɖe oa, ege dze nu vɔ̃ me. Emawoe nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusu ku ɖe xɔlɔ̃dzedze ƒe ɖoƒe vovovowo ŋu. Ŋutifafa hiã na edu ƒe ŋkɔgbedede eye wòhiã be dumeviwo naƒã ŋutifafa ƒe ku ɖe dukɔa me si wɔe be hatsotso Bâtisseurs Réunis si dukplɔƒea de tome wɔ numeɖeɖe gododo aɖe ku ɖe ŋutifafa ŋu na Eziɔ dukɔa le Tsevie. Wɔna sia va eme dzo ɖa ƒe ɣleti asiekea ƒe ŋkeke blatɔ̃a gbe le Tsevie Mairie dɔwɔƒea le dugbonuglãwo, dufiawo, gbadagbawo, hatsotsowo kple dukɔa ƒe anyinɔnɔ me. Aƒetɔ Buaka Kɔmla, Amenyo, Bâtisseurs Réunis hatsotsoa ƒe tatɔa, eɖe nu me. Ɖoɖo ya mí wɔe be míava ƒo nu na amewo ne ŋutifafa neva nɔ Tsevie alo Togo be edua me. Ne mí gblɔ be culture de la paix, amewo tsɔnɛ souvent be leke amewo tɔna dzo taya alo amewo la nɔ dakpea ye be nya mí le gblɔ ao. Enua li ye na tukaɖa kewoe le go sia go me, aƒe me yo, terrain be nya yo, dzrewɔwɔ ɖesiaɖe menye ekpedada alo dzotɔtɔ tayawo ɖeɖe koe tsi mí va ɖo. Ɖoɖo yawo ke mí le dza wɔ enye be mí le dza wɔ caravane, míawɔ sensibilisation alo woaƒo nu na edukɔa. Ne mí wɔea, mí la va atsi ame ɖewo. Wo la former wo, ne wo former woa, woawoe la nɔ anyi. Ne mi dzo vɔ tsã, woawoe la nɔ anyi la nɔ ƒo nuƒo na amewo ku ɖe ŋutifafa ŋuti. Le ya megbe tsã, mi la trɔ va radio agaƒo nuƒo na amewo. Mi dza tsɔ ɣleti etɔ̃ la tsɔ awɔ activité o. Mele yɔ ame sia ame be etsã ne akpe ɖe mía ŋuti be projet ke mi tsɔ va ne míakpɔ ta nɛ. Ne ame sia amea woakaka ŋutifafa be enya ɖe afi sia afi. Aƒetɔ Buaka Kɔmla Amenyo ƒe numeɖeɖe. Aƒetɔ Loglo Bruno, Tseviedua dzi kpɔla, le eƒe numeɖeɖe nua, eɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe ŋutifafa ŋu. Míwɔ mɔnukpɔkpɔe ada akpe ɖe míaƒe tatɔwo na mía yiwo tsɔ ɖo ɖa mí ŋdea. Bâtisseurs Réunis yi ke ne ɖu dzi le dodokpɔ ya me eye woto ɖe be ne va ƒo nuƒo ɖe mí ɖe. Míwɔ míada akpe na wo, ada akpe ɖe dua be tatɔwo. Wobe ɖe Salutatoire pays de nos aïeux. Yɔ domenɔ be míle ɖa be agblɔ phrase gbãtɔ ma. Phrase kpɔtɔkpɔtɔe nye be ŋka? Togolais viens bâtissons la cité. Yɔ domenɔ be míle ga tu dua. Bon, ne mi gba dua keke mi gba xɔ keke le dua me ɖe, egba nye dua. Mi jeunes mi kpɔ gbɔ. Parce que ne game su ɖe, miawo blena wu. Vous qui êtes les jeunes, miawo yɔ blena wu. Mekpɔe kpɔ, ŋuti ɖe ame gblɔm ɖo. Ŋuti ame di ko be jeunes, ame sia ame ne plan di be bâton de pèlerin ne ba yi gbɔ ame, ba be conseil ana conseil amewo, aƒo nuƒo ɖe amewo ato na wo be ɖe la paix, la paix, sans la paix, aucun développement n'est possible. Aƒetɔ Loglo Bruno Tsevie edua dzi kpɔla ƒe numeɖeɖe. Dɔléle ƒe dɔyɔmɔnuwo li vovovo. Ɖewo enye atikemɔnuwo, ɖewoe nye amehehe, ɖewoe nye azɔlizɔzɔ, ɖewoe nye kametete, ɖewoe nye ɖiɖiɖeme eye ɖewo hã nye alɔ̃dɔdɔ. Nu kae nye alɔ̃dɔdɔ? Aƒetɔ Akam Judicaël, Susumedɔyɔla le Tsevié Polyclinique ɖe nu me. Alɔ̃dɔdɔa enu veve ɖe be nyi le agbetɔ be agbe me. Nu gbãtɔ ke ye alɔ̃dɔdɔ hlẽna va na agbetɔ be lãmea, enana ye nuke mi yɔna be santé mentale, susu me be akpa dzia, enɔna dedie ɖe. Ye mi kpɔ be ame kewo ŋuti ye tadzi be dɔ le edziedzi alɔ̃madɔmadɔe nye na woabe kuxi gãtɔa. Nuke ŋutia ne alɔ̃dɔdɔ mete le ve me alo ame ɖe mete le dalɔ̃ le sugbɔ ɖe me dalɔ̃a, Míekpɔna be le susu me be akpa dzia, ame ma menɔna dedie ɖo le akɔnta be wɔwɔ me alo nukpakpla be nuwo mea, eɖena fu na ɖeke ma mea. Ɖɔkita gãgã aɖewo be nuɖeɖewo me alo wodo dzesi bena alɔ̃dɔdɔa le amegbetɔ be agbenɔnɔ mea, exɔna akpa gbogbo ɖe eye kpena ɖe ame ŋuti wote wote ɖena susu, te wɔna nu alo ate ɖe nu to. Ye alɔ̃dɔdɔ tsã gbanana na ɖeviwoa nuɖewo le míyɔna be hormone. Ne ɖeviwo da alɔ̃ vɔa, kafi ɖeke be nuke dzana le lãme na be yɔna be hormone wa, ekpena ɖe ɖeviwo ŋuti ɖeviwo sina. Kpɔ be ɖevi ke mete le da alɔ̃ fifi dze o wa, ɖevia mete nɔ si ɖe ɖoɖo nu. Ye le ame sisi be akpa dzia, le alɔ̃dɔdɔ mea, míkpɔna be yɔ nuɖewo le amegbetɔ be susu me, woyɔna be neurone. Neurone wa, woawoe nana ye míte kpɔna nu, woawoe nana míte ƒona nuƒo, woate nana míte ɖena susu, míte wɔna ɖe kpekpe. Donc le alɔ̃dɔdɔ mea, ɖeke ɖeke be nuwo kpɔna dzidzi me ye wote wɔna dɔ nyuie ɖe. Kafi ne amea va fɔa, amea la te gblɔ be ah ke nu ya ɖeke meɖo na o, nu ya ɖeke meɖo na o le ɖoɖoa nu. Donc ne tɔ alɔ madɔmadɔ mea, míekpɔna be tsakatsaka va na agbetɔ be susu me. Dɔyɔla ɖe nu me ku ɖe gaƒoƒo veve si dze ne ame ƒe alɔ̃dɔdɔ le ŋkeke ɖeka me. Ŋkeke ɖeka me mígblɔ be so gaƒoƒo ame adre kaka sɔ yi ame enyia eye le veve ɖe na agbetɔ be neda alɔ̃. Vɔa gaƒoƒo mɔa etrɔna ne ɖevia nyi vi fẽ alo ɖevia nye amegãxoa. Ɖe ɖeviwo gbɔa gaƒoƒoa suna gbɔ sɔ wu gaƒoƒo ame enyi. Le ame sisiwo gbɔ tsã gaƒoƒoa gba suna gbɔ sɔ wu gaƒoƒo ame enyia. Ye nuke tsã gba le veve ɖe ame ɖewo hã ɖe dɔ ɖo ŋuti ga ɖe me alo dɔ ke me wolea womete kpɔna game sugbɔ woate dana alɔ̃. Donc ne le nene ye amea ŋutɔ nya dɔ ke be wɔna gaƒoƒo ame enyi wa ŋutɔ la trɔ mɛ la mɛ ɖo ɖeke be la te mɛ le journée me dzi. Le kpɔ be yina dɔ me ŋdi ava gbɔ ga wuieve mea ne ga wuieve me le gbɔ va a ne gaƒoƒo ame eve la dan lɔ kafi la gba trɔ dzoa dɔ gaƒoƒo ŋutɔ la kpɔ ɖeke ye la te bu nuwo ɖo ye gaƒoƒo ame enyia ba su na alɔ̃dɔdɔ. Ɖoa ele veve ɖe ne gaƒoƒoa alɔ̃dɔdɔ mete le su gaƒoƒo ke be ɖo la su oa tsã ehlẽna masɔmasɔ va na agbetɔ be lãme si tso susu me ba kpa dzi. Aƒetɔ Akam Judicaël, susumedɔyɔla le Tsevié Polyclinique ƒe numeɖeɖe ku ɖe alɔ̃dɔdɔ ŋu. Numeɖeɖe siawo dzie míase dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo na mi. Ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain kple Avɔtri Maggie woe gblɔ wo na mi. Florent Kɔdzotsɛ wɔ mɔɖaŋudɔ. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tsévié Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Ƒugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo sese.